Karibu. Ya. Ni hatari kweli. Amahoro neza. Amahoro. Sana. Ya. Bimeze neza rero namwe. Mumeze neza rero. Ebana, mama nawe ngo arabaramutsa cyane kweli. Anko nawe gabashari hehe. Mumeze neza rero. Ankari. Anko yoba yaje. Cyangwa ntava ukaze. Agakuru ka anko ni hari. Nigenza urangaruka ankari hari kweli. Kamutanyishure. Nibiki byabaye? Tutuntu twanje fenda dusiga. Amatari kabaranyishure. Baruka. Kare. Amahoro. Anko. Amahoro neza. Amahoro. Hivyo. Ni sawa kweli turaho kweli. Niho naje narengesheka kabisa. Kandi mbona umenguragiye. Ari usanze ngiye kweli. Mbona umengo kweli abantu. Siho bari nciye ngira ati reka nigire. Ni sawa kweli mama nawe kabisa. Bana ngo yambu cyane. Ego. Petit frère ko kamati bisikagwaye. Ariko ubu imiti. Baragahaye imiti ubu ndabona ni sawa buke. Ego. Sawa nanje no ngiva ku kazi. Kazi ndarushe. Urakoze cyane nanje naho kweli. Naringiye naje. Unumengo siho bari. Dutata kweli naringiye. Abantu nibiki. Niho baje ngisobari. Kevin. Mesa mwatreme ku matelefoni ntimubona bakwakiriye. No kudamutsa ntibigeze bambonaho. Numviriza tete ntabwo ankuje neza. Bashakisha kuri telefone kandi ufite umushitsi. Ivyo nibiki? Uje so umushitsi mubona? What? Kweli ni wale wambo kupaka Telefone yanza majura mbabari. Tonto nari kuri Instagram bazijyama tumwe twavugana. Ibyamashagara mu wariwe navyo byari biki byo je navyo nzidatanje. Kuri Instagram ntakintu nakimwe wajeganye. Umva mwari ko mbona gute ko mwari mwibereye ku Instagram mugani wanyu. Ese telefone zose telefone. Na baramukije mutanye. Mungeka telefone ngaha akomeye. Anko manire na. Shira ngaha anavuta ati shira ngaha. Ngomba kwishura umuntu wa. Shira ngaha telefone zanyu mwese. Ivyo ni nta soni vrema. Cyo nyine uripata nkabimenagura. Telefone bisomba umuntu mujyana. Ukuri babari ntuzosubira. Manje ukore kwanza manje mvugire ukira mu ijambo. Mama gatuna kuri telefone nk'ubu yabo butunye kumbeba. Ivyo ni biki? Nanko ko jina ko ndarondera ibyo kwishura yanko no jina kitse jina wana kubona bunye nuci. Ubizenda babwire. Ribe ijyambere n'ijya nyuma.
umushitsi za kutugendera akava ruguru agaheba itike yiwe akaza tugemurira bwana mugakana nk'ibi yabo byabunze ku mavo ivyo nibiki ndafukamye mbabarire sindosubira Rwanda babwiye mumusabe ikigongo Mubu agiye gutanga raporo kwa mama wacu jeje ko ndi anko wanyu ndabasumba mwese ndabagaburira mugabo nkaja kubatunukira mugaza mumyora amaso muri telefone mbabarire nukuri umbabarire umbabarire jewe usabire telefone gusa nishure message nibaza yuko ataco bitwaye ko na anko yashitse nta kibazo bimeze neza ariko kugatuma barakomeye abandi nukuri nabivuze nuko mwari mwasamaye nababwiye ko mama yatumye ndabaramutse cyane ntimwanyishyuye ndakubwire ariko pardon nukuri jene antuka disine nakubonye none ko mwari mwibereye ku matelefone yanyu pardon nukuri ngirango niyo mwabonye aransumba oya sukuvuga uko mbese numvise ngo yazanye n'ibintu ariko nabatse n'amazi yo kunywa yamugezemo cyose nabitsanye nimutore hajyanye birimwo ahubwo reka ndakwakire basi jene nakubonye karibu nukuri naba naho hanze ari imigwi nabazane mumfashe n'amazi yo kunywa ndabona ko mwasubiye ku murongo bimeze neza rabe mu mpamazi nayo yo kunywa kutamwe amakuru y'imirima yanje kumwe nimeze ijya mirima urabona izuba ryaratse hariho bimwe bimeze neza ariko ibyari hari hagugu ku mabuye kweri bimeze nabi cyane ngani imyumbati yahariya mu kabande nayo ni sawa gose sawa nta kibazo ni karibu rero wumva amahoro hama rero tubabarire ku byabaye byose amazi kumenga ari nk'umunyu niko meze n'amazi ni bujumbura nuko bamenyera yandi yo mu mwonga ame mu mwonga aya bayita amatanganyika umviriza rero hewe nuko tubabarire abanyagisagara nuko babaye nukuvuga amatelefone yarabatwaye ubwenge bose nta numwe agisigaye no kubuzi simbaho ubu navugisha wapi si wewe gusa muhungu si wewe gusa abanyagisagara ubu reka ndabikubwire neza reka ndabikubwire neza abanyagisagara ubu n'abandi bose muri rusange mu gihugu hagati nibikorwa barata kubereke telefone WhatsApp akazi ka leta ntibakora akazi kabikora ubwabo ntibakora usanga batumye ku matelefone abantu bose umenga telefone umenga zisumbya agaciro abantu nukuri abantu bameze nkuko je vraiment ivyo biranambabaza cyane abantu bameze nkuko je vraiment nukuri ndabiyamirije ivyo bintu babireke bamenye aho isi tugeza Burundi bugeze ico bukeneye umunsi Burundi bukeneye WhatsApp Burundi bukeneye abantu bakora telefone nizo mwijoro inyuma y'akazi oya sizari iwanyu vraiment nukuri ari yaruguri wacu nari mfise aga telefone ngaha kakandi bamanu ndacaga fise kazine kaze mucana aka rero we nakurondeye sanga muriro waheze karaka kakeze ntabwo utsuraho maka telefone nyine nta kibazo akaanye kwe mufuniko yanka nini nya yaraguhonyoye sawa je rero ngo manje kuruhuka nukuri abumva nibumve prima byo bintu babihagarike ibyo guza batuna ku matelefone urumva umushitsi akaza mama telefone ugasanga umuntu ko arivugana nk'umusazi je nibaza ko aba tuvukana bo barazi ko ndabaruta bobo tenzo bavugutira umuti je ndagiye umenga bagwaye muri ravyani je ndagiye